Sevgili kardeşim Hamlet'in ölümü bütün acılığıyla içimizde henüz. Yüreklerimiz yaralı ve krallığımız kederden çatılmış tek bir kaş sanki hala. Kalp katı. Kas katı beden bir dağ olsa, eriyip gitse bir çiğ tanesinde sabahın. Ya da Tanrı yasak etmemiş olsa kendi kendini öldürmesini insanın. Tanrım, bu Tanrı ne bunaltıcı, ne berbat, ne boş geliyor bu dünya bana. Ne iğrenç! Ne iğrenç! Hamlet! Babam! Karşılık ver bana! Karanlıklara boğma beni! Söyle neden yırttı böyle kefenlerini ölüm sandığındaki mübarek kemiklerin? Neden senin rahat yattığını sandığımız mezar açıp mermer çenelerine attı dışarı seni? Ne demektir ölü bir bedenin yeniden ay ışıklarını görmeye gelmesi? Böylesine sarsmak beni aklımın sınırlarını aşan düşüncelerle. Niçin? Ne istiyorsun benden? Dinliyorum. Ah sana zavallı ruh. Merak etme. Çok kolayla dinle. Yalnız sana bildireceğim gerçeği. Konuş. Konuş, hazırım dinlemeye. Oğlunuz deli. Yani deli diyorum. Deli ne demek? Deli olmamanın tam tersi değil mi? Neyse geçelim şimdi bunu. Laf oynanını bırak. Söze gel. Hiç oyun değil. Yemin ederim. Yani deli olduğu gerçek. Gerçek olması acı. Acı olması gerçek. Ah, saçma bir söz oldu galiba bu. Ama varsın olsun edebiyat yapmayacağım. Yazıklar olsun. O soylu, o şahane kafanın, o eşsiz örnek insan. Aşk mı bu? O çiçek açan gençliği. Hayır. Aşk değil içini kemiren. Olup gittiğini mi görecektim çıldırarak? Söylediklerinde bir düzen yok ama deliliğe benzer bir şey de yok. Ah mutsuz başım. Başka bir şey var içinde. O gördüklerimi gören de ben. Başka bir sır yatıyor dertlerinin arkasında. Bu gördüğümü gören de. Korkarım çıkınca ortaya bir felaket getirecek başımıza. Nerede Danimarka'nın güzel kraliçesi? Ophelia. Neyin bu Ophelia? Nasıl ayırt edelim? Bir bakışta sevindi sevmeyenden, külahından, tozlu çarıklarından, elindeki değnekten. Ophelia. Dinleyin ne olur. Öldü. Güzel sultanım çoktan öldü. Öldü gömüldü bile. Başında yemyeşil otlar büyüdü. Taşı dikildi bile. Ah kefenler. Ah kefenler giyindi kardan da beyaz. Sarıldı çiçekleri. Kasma kürek.
demir deli. Bir tümsek budur bizi bekleyen. Bile bile canına kıymış bir kadın Hristiyan ölüsü gibi buraya mı gömülecek? Kimin mezarı bu ahbap? Benim. Öyle ya, senindir içinde olduğuna göre. Sizin olamaz dışında olduğunuza göre. Çamur içinde bir delik, bir tümsek budur bizi bekleyen. Horaşçı, İskender de bu hale gelmiş midir dersin toprakta? Çürüyüp kokmuş mudur böyle? İskender'in bile soylu kalıntısının bir gün bir fıçıya tıkaçlık edeceğini düşünemez mi insan? Peki ya koca İmparator Sezar'ın ki? Ölüp toprak olunca bir deliği tıkar ancak rüzgara karşı. Kral Hamlet'in sağlığına içiyor. Baran bir! Durun! Bravo! Durun! Hamlet! Bu içki senin. Hayır kralım. Koyun onu yerine. Önce şu ikinciyi bitirmek istiyorum. Hadi herkes. Başlayın. Ölüyorum Horaşçı. Anlat beni. Anlat haklılığımdan şüphesi kalanlara. Olmak ya da olmamak. Bütün sorun bu.